van én trikóban színűen. Kiírkap, kiírkoszt. Viszont kiírkoszt. Aha! Szalad le! Az ödön is olyan azt a vette. No tuntuu, että me peamme jopa... Ei räägin on telefoniga. Joo. Ei kasuta telefoni. Joo. Oisit aloitti telefoni ja kasuta. Joo. Niin paljon. Ei kasuta kuulmista. Ei Unustavat ennäs telefonissa. Okay. Sen kanssa on aika viittää, että kun on mitä tuki kattoo totta. Internetin varre. Internetti varkuset. Telefonit, jos ei ole internetti. Nuittitelefonit, jos ikka on. Me ei tule päässyt teolle panna, että jotenkin kuitenkin võimalikin sisse saada. Sano päälle panna. Minä voin sanoa. Võib sattuda lipa info kõlge. Võib sattuda lipa info kõlge. Aga internetis võib ka väga õige. Aga väga palju seda õiget infot alla. Et siis on infot otsuda. Telefon võib muuta agressiivseks. Ei tohi sõja mänge mängida. Üldse selliseid tapis mänge. Telefon kahjustab südametööd. Ei, hoia telefoni. Hoia telefoni kaelas. Mis see kaelas võib ka taskus üldse? Hoia telefoni kuskil. Koolikotis. Siis sõrmelihased ei tööta enam korralikult. Aga siis just kui sa toksid. See just treenib sõrmeliha. Jaa, sa treenid ka. Ja kes sa treenid. Siis nad oleksid targemad, kui nad poleksid nii palju telefoni. Telefonis on väga tarka infot. Näiteks, kui sa lähed interneti, siis keegi võib sulle pettust teha, et kui sa ostad mingi mängu, siis võibolla saad hoopis nalja, nagu keegi teeb sulle nalja, et sa maksad ilma asjata. Telefonil on igast värgid olemas. Aga selles tuleb ka lugeda üldse selle asja kohti. Ja üldse tuleb selle asja kohti üldse lugeda. Nii, no viimased väited. Vahetund juba algas. Kellele võit läheb, vaatame nüüd. Telefoni lisab, telefon kahjustab inimese kehaorganeid ning võib lõppeda, asjad võivad lõppeda väga kurvalt. Tuleb hoida telefon kaugema. Ja sellel on ka selline asja, et kui sa ütlesid, et lihased väsivad ära, nagu sa ütlesid, siis tuleb sporti teha. Aga samas on ju telefonis muusika, kui sa sporti teed, et sul on pedomeeter ja või see. Telefonis on ju kaunu lugeja. No nii, teeme siis. Meil oli, saab pileteid osta, saab lugeda uudiseid, tellida asju. Aga uudised saab lugeda ajalehest. Ei, aga kui sul näiteks oled kuskil ära ja sul ajaleht ei ole, siis on ju telefon. Aga kui internet ei ole telefon, siis on teisel maal. Ja kui sa ei oska seda keelt. Kuidas sa loed seda ajalehest? Loed Jaapani keskendel. Sa kulutad oma raha erinevatele telefonirakendustele. Ei ole, osad on tasuta. Paljud on tasuta. Aga kõige paremad on sellised tasulised. Aga ei pea neid osta. Aga palju programmeid. Sa veedad oma aega nutitelefonis. Sa veedad oma aega nutitelefonis. Et aega parajaks. Jah, et aega parajaks, kui sa millegi osutad. Aga sel juhul sa võid tegeleda millegi muuga.
aga kui sul pole mitte midagi muud. Kui sa istud rongi jaamas, mida sa teed? Jooksa mööda rongi jaama edasi tagasi. Iga kord midagi muud teha. Nii, aga olgu pealegi, teil tuleb kehalise tund ja teeme siis nii, et lõpeb asi viigiga.